Ассаламу алейкум баршаңызға. Келі Маңғыстау Ақтау қаласынан Жұматаш. Қалдарыңыз қалай? Жұматаш енді басталды біздерде. Міне. Күлдіреген жастар еді, өмірді өмір жоқ. Я сол машинасында. Бүлкен машин ба дейді? Абен, пожалуйста, мен сұрып тұрмын ғой енді. Бәрімен өлім қосып.
Бөке-бөке тоқтамаймыз. Жақ, кім қызыңыз қайда? Гитарист қызыңыз. Шақырыңызшы. Жаңыл енді етті. Всем приятный выходный. Жігіттер, өнер, қандай өнер бар гитарада? Микрофон тоқтай. А, крапунки. Ищи между. Обломались просто. Хорошо. А, да, стоит. Шаман генератор. Шада, бэрмся. Генератор, да, шаман шада. Ну, это же дизельный генератор, он да, стоит, как шад. Бар адамдар еш қашан қартаймайды. Көңілім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар өз түшінен қартаймайды. Да, не, на арханда келек, ойын ойнатай, давайте. Қандай өлең, давайте, қызыр айтамыз. Ага, ой, молодец. Жалынамын, анашым қартаймашы, жалынамын.
Рикия. Досым, досым, қимылдайықшы, алып келіндерші арқанды. Давайте, мен көтеріп әкелейін, дайтындашы машинаны. Өзім көтеріп тұрмыз, братан. Ойын ойнаймыз. Мы же обещали. Енді бар, көмектесшілдерші жігіттер бар. Сәндер, арқан, ойын. Абен, Абеке, қызыңа қарап қойшы, пожалуйста. Абенжан, сен бар. Жүрші, никакой ақыресі жоқ сенге. Хотя бы телефон қарай или қызыңа қарайш, бүрімге өлесі. Қызыңа қарай салам. Қызыңа қарайш, пожалуйста. Ой, молодец. Хаймай оны бата декен. Слава, слава, давай послушаем. Ой, бригайка. Сергей, полный куиш. Жасыл жайлау, көкте кілем, көк кілем, көбінінде, көбінайман, көк кілем. Өлең айтып. Давайте, бер қараңыздар. Давайте, жігіттер. Давай. Телефон тастаймыз, жігіттер, ойын ойнастырамыз. Келіңдер, келіңдер, жігіттер, күш ұстасын. Қане? Келіңдер, келіңдер. Бөлінің, ә? Үлкен ағалар тартады оны, үлкен ағалар. Сен тарта аласың ба? А? Бөлінің, ә? Бөлінің онда. Қане, түшіресіңіз өн? Түшіресіңіз өн? Түшіререйін бе? Ең артында тұрсыз, беліңе байлап. Беліңе байлап, артында. Бізді видеоға түсіріп атыр, киноға түсіріп жатыр, мен ағы бұрасамат. Бетінді ашы, еш біз сияқты, ұялма. Күшті ма? Түрім таңып қатты қорқатын. Күшті ма кен? Привет! Субботаж құтты болсын, тойға келіңіздер. Давайте, он жігіт на жаққа, он жігіт на жаққа. Он жігіт, давайте. Бүке. Қане. Черта, черта керек мұ жерге, паласа керек, паласа. Черта бар, мұнау, жүрес. Тоқтаңыздар. Жүрек, құртай жүрес. Жетеу, құртай жүрес.
құттай жібер, жіберің, жіберің. Қас тоқтаңыз, мына полоска болсын міне, полоска, полоска. Кішке жіберің, тоқтаң, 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 босатамыз. Мына жігіттер ұштақы. Белгілеп алайық. Қалысы қайтын аламыз. Все, мына кім ұстап тұрады. Кішкене бер жаққа тұрмаймыз ба? Қане? Бастаймыз. Қане? Бір? Екі жаққа теңдей 10 адамнан 10 жігіттен бөлінді міне. Ортада қызыл желек. Қане? Бір, екі, үш. Қале, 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 қале. Әй, мына жаққа келе. Молодцы, молодцы. Милиция, полиция жігіттер тартсыздар ма халықпен бірге? Күші көп қой милицияларда. Иә, иә, формадағылар түсіріп тұр, ол как всегда, ол онсыз болмайды бізде. Кел, және ойнаймыз, қане те. Орнынан сұрақшы, сөйтіңізші ореке, түреші болыңыз. Қане, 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 кішкене, тоқтаңыздар. Жігіттер, қосылмайсыз ба, қосылыңыз. Давайте, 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 все подтягивайтесь. Яна, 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 давай сюда. Яна, Яна. Я сейчас прыгну сюда. У реки. Ал, бастал да. Молодцы, ребята! Что? Бірге бір! Эй, полицейский снимай, пусть снимает. Так, мені жинавала қояқ, арқан жинавала қоямыз. Саламатсыз ба? Айгүл? Иә, иә, дәл өзі. Ойын ойнап жатырмыз бүгін. Ұйымдастырушы халық. Халық емес. Қалай болғанда да бір екі адам болады, арқанды алып келген, ұйымдастыратын, жариялайтын. Біздер жариялап, оны халық болып бәріміз шешкеміз. Осылай ойнайтын болды. Сіз кім боласыз, айтып өтіңізші? Ақтау қаласы әкімінің орынбасары Алдашева Гүлжазира Тасеменқызы. Иә, сонымен. Құрметті Ақтау қаласының тұрғындары, қонақтары, бәрімізге белгілі. Орамал шешіп ала ғой, сыйлаған орамалды. Облыстық бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес демалыс орындарында топтасуға болмайды. Мәдени көпшілік шаралар, спорттық шаралар, көпшілік шаралар тыйым салынған. Мен бір сағат бір рет болды. Мүмкіндігінше болмайды топтасуға. Болды ұшы қазір жинап алды. Жиналуға болмайды. Қашан болады? Бір жерде 50-60 адам бір жерде тұрмыз. Ешқайсымызда санитарлық қашықтықта жоқ, маскада жоқ. Біз арғы жағы, арғы жағы. Иә, демалуға болмайды. Политиканы біз бәрі бұл жерде, мен бәрі сұрап, сіз өлтір алдай алмайсыз халықты, бәрі. Бақылау департаменті. Бақылау департаменті маманы, аха. Бақылау департаменті маманы есіміңіз? Бердібек, Бердібек. Бердібек, фамилия? Саралтай. Саралтай, аха. Айтай беріңіз. Осы айтып өткенде бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес болмайды.
топтасып жинап калууга. А, бул жер эмес, ар жакта халкты көрүп турсуз ба? Семен кызы Зазам аким Гордактау. Биз жаксыз, сиз кайда бузуп атырсыз? Биз мындай топтасқан жок отук. Сиз кайда бузуп атырсыз? Сиз кете бериңиз. Биз жаксы ойноп атырбыз. Тургунда калай тыптыгыз бир-биринин арасында турганын көрдүм айгыз. Азыркы караңызчы Гүлгөсүрө, сиз караңызчы кандай тыпшылык? Караңызчы деңиз. Себеби көрермен бәрі бір тығыздалып топтасып. Мына кісі Маңғыстау көше жатында отыр, аңдып жұртты қалай қимылдайды. Да. Мен Маңғыстау жатында отыр. Давайте линейкамен, пожалуйста, бізді отмерьте. Қанша мен? Давайте я вам поближе стану. Я вас заразила, да? А руколкнулась бах, кто знает? В следующий раз давайте анализ, знаете? Жазира, уважаемая. Мы в открытом простате, не обязаны носить маски, в открытом простате. Я врач-бактериолог, я знаю, как бактерии, как мухи. Люди, мы в открытом шоу, не обязаны носить маски. Наоборот, на масках, вот эту маску. Постановление областного санитарного врача. Орхан Мазандар, үйлеріңде отырыңдар, маскалерің тәжірибе. Рекат етпейін бізге демалуға. Үйлерің отырың шешесіне, демалысқан адамдарға мүшет етпейін. Демалайық бұл жерде, біз білдіріп отырған еш нәрсе жоқпыз. Мен социальный расстояние ұстаймыз. Да, все, расстояние, все. Жазира, на данный момент дәл қазір кім жақсы жүріп атқан ойынды шырқын бұзып халықты жинап осындай қылып отқан сіз көрдіңіз ба? Лучше раз уйдите, халық тарқап кетеді. Жазира, тәселенбізді лично ертең күніңізді ойланыз. Бұндай өтірікші болмаңыз, ақиқатты қаша алмайсыз. Сіз қарамышы, ажық қалған жамат тығыз қалып көрдіңіз ба? Мәдени көпшілік шаралар, спорттың көпшілік шаралар. Именно указано, запрещены. Гүлжазира, кете қойыңызшы. Шырқын бұзбаңыз. Шырқын бұзбай қойыңыз. Бірақ халықты жинамаңыз. Спортта шара өтеді. Халық қазір 2 сағат тарқайтып шарқап кетеді. Сіз онда мынаның барлығын тарқатуыңыз керек қой. Сіз дұрыс емес қой. Енді халықта көңіл күй болу керек қой. Қараңызшы. Бізде қандай көңіл күй бар? Итак, жағдай жоқ халықта. Құрты арқан тарту сіздер үшін преступление ма? Зам аким Гүлжазира Тасименқызы тым жақсы халықтың жиналған жеріне осындай от салып тұр. Сіз 6 маусымда да провокация жүргізгенсіз де осылай айқайлап та. Сізге не сіз видеоға түсіп қалғансыз 6 маусым. Зачем вам это? Біз түсінеміз, сіз зам акимсіз, сіз лауазымдасыз да, бірақ былай халықты қазір сіз құртып тұрсыз ғой. Тым жақсы. Бізде тым жақсы болды. Сіздер бүлдіріп тұрсыздар ғой бәрін. Кете беріңіздер бар, болды. Облыста бас санитарлық дәрігерлігінің қаулысын орындауға міндеттімін. Енді дүйім халықты қарасаңызшы жан жақпен. Біз мына концерт болып жатқанда арқан тарту ол это не преступление, это игра. Это спортивное мероприятие.
Это массовое спортивное мероприятие. Что у вас получается? Запрещено. Культурно-массовое, где? Спортивное. Где запрещено? Постановление говорит. Хорошо. Кем оно запрещено? Кем оно запрещено? Кем? Главным санитарным. Так вот оно имеет право только в каком-нибудь любом городе. Или одну больницу, или один этот закрыть. Что? Он не имеет права город сам закрывать. Всю республику. Все, давайте. Это все, просто давайте. Ему дали эти права. Он не имеет права. Тогда пусть ЧП делает. По 45 тысяч 507 дают. Зердимал ватрмс. Вот так. Зердимал ватрмс. Зердимал ватрмс. Ишканы тарты пызуат ханжок. У нас хорошее настроение. Мы не нарушаем закон. Каулов бзе. Таз ханжок бзбельмимс. Бжазира. Бжазира. Об этом было уже заявлено. Постановление прочитайте, там говорится, проведение... Да, сыздым, каулымыз даже дышать не дает народу, вы понимаете? Мы близко стоим, что ли? Мы вот такое расстояние стоим. Архан Тартканда, бір-біріне жабысу атқан жоқ, Бұжазира, по-любому сіздігі дұрсы емес. Вы затыкаете рот народу. Хорошо, все понятно, давайте расходимся. Вы по-любому всегда затыкаете рот народу. Вы не имеете права, мы не нарушаем закон. Кеш жарық башаңызға. Міне, субботаж удалса или жұматаж удалса, осындай полиция, ой, өкілдермен бірге замаким Ақтау қаласының әкім орынбасары Гүлжазира Тасименқызы келіп, бізге... Қайта бізде мұндай қатты халық жиналған жоқ, дистанция ұстақтып тұрдық, ол кісі келіп қайта халықтың барлығын бір жерге жинап тастады. Все, біздер дальше продолжаем. Абеке?